Seyfi. Ah, Fatma, kraliçem. Bak, gel, buyur. Buyur otur. Seyfi, ben seninle konuşacaklarım var. Seyfi, ben buralardan gidiyorum. Nereye? Ben buralarda kimsenin yüzüne bakamam gari. Ben buralarda kalamam. Hele Gonca kızımın yüzüne hiç bakamam. Yani sebep ne? Anlatamam. Hadi anlatamam. Ben konuşursam Gonca kızıma da, Sırrı'ya da, herkeslere büyük zarar veririm. Ondan Kelly ben buralardan gideceğim. Yoksa Gonca kızıma yüzüne nasıl bakacağım ben Seyfi? Nereye gideceksin Fatma? Dağlar. Gidivereceğim dağlara gari. Yaylaya çıkacaksın, göreyim ya ben. Şimdi de sen gidiyorsun, öyle mi? Biz hep ağlayacağız, öyle mi? Etme be Seyfi. Mukaddera. Ne yazılıysa o olur. Bak, çocuk emanet etmek olmaz. Bilirsin ama Toprak'la Gonca benim evlatlarım. Onlara iyi bakacaksın değil mi? Sana emanetler. Sen de hakkını helal et, değil mi? Helal olsun. Ben giderim. Ben giderim. Ben artık sadece burasını yiyorum. Kimse yediğime bütün protein buradaymış. Çok mantıklı. Ya benim toprağım nerede ya? Telefonlarımı da açmıyor, fabrikada da yok. Beyim kesin aksiyon peşindedir. Şu gelişe bak. Hele. Maşallah beyime maşallah. Aynı sipahiler gibi ya. Dedim kalktım. Ya toprağım sen neredesin ya? Telefonlarımı da açmıyorsun. Kafam karma karışık Ali ya. Kusura bakma. Estağfurullah toprağım, ne kusuru? Bak akşam Nurbanu seni bize çağırıyor yemeğe. En sevdiğin yemeklerden yapacakmış, hayır da cevap olarak kabul etmiyormuş. Ben zor durumda bırakma olur mu? Başka zaman yapalım be Ali. Sen teşekkür et Nurbanu'ya benim için. Ya toprağım istediği olmayınca nasıl hırçınlaştığını bilmiyor musun sen? Nurbanu kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Çok üşüyorum toprağım. Beni onunla yalnız bırakma. Geleceksin değil mi? He? Tamam lan tamam. Uğrayacağım söz. O zaman ben hemen çarşıya iniyorum. En geç 7'de bizdesin. Hadi görüşürüz Yavuz. Anahtarı arabanın üstünde bıraktım bisküvi kralı. Kesin gene bir şey olacak. Öyle hissediyorum. Aksiyon bitmiyor ya. Ne güzel bir konak.